Ng paparinin ang lahat ng ating nadarama. Nagbibigyan na lang sila. Mega love shoutout, kayo na. Yun. Salamat sa pagbisita, no, kayo na. Wait lang, ayun, ano kita. Bigyan kita ng jacket. Bibigyan sila magpapara para maligo sa'yo. Ayan na, pami, ano yan, ganyan pa. Kahit naman, na may ano ka na. Kahit na baka hindi, ano, baba ka ng bahay dyan, kahit na. Ayan, meron ka na. Bibigyan na magkandara para maligo sa'yo. Nanas sila sa awitin ko. Nakamute ako kasi baka ma-CPR ka. Sige lang. Nakamute ako kasi baka hindi makapistrike ka ba kasi ano po, mamute lang. Tapusin mo lang muna. Kayod ba baka ng bahay, kayod? Meron ka na may jacket ka na. Sa awitin ko doon, sa iyong pagpapalitan. Idadaan namin sa gitara. Ayun, kahit ano, pagkidikitan mo na lang yun sa pin natin. Ako magsusupli ulit sa'yo. Sa kapatid ko yan. Awit sa'yo, awit sa akin, bilang sawa sa akin, mga kwentong marating tungkol sa'yo at sa ligaya. Iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga sa gabi, sa bawat minutong lumilipan, hinahanap-hanap kita. Sa'yo kahit maghapon na tayong magkasama, parang endless dream.
ating hindi hatid sa bahay mo. Sabay good night, sabay mag-kiss, sabay bye. Sa maliwag kang liyap pa ng araw, hinahanap-hanap kita. Chef Billy, Tamsak Sir Kulot. Nag-love siya sa Sir Billy. Chef Billy, bababa ka ng bahay mo, bibigyan kita ng ayuda, Chef Billy. Kamusta, Chef? Tagal mo rin hindi nakabisita sa atin, LS, ha? Busy ka ba, Chef? Kayod na, pagkitikita mo na lang yung sa field, sa kapatid yan, hindahan kita ulit. Ako na magsusuplit. Hi, Miss Epa. Ako, busy si Miss Epa, nanonood siya kasi. Nag-ano siya, silent siya kasi, baka ma-CPR, pinapanood niya. Kayod na, idol. Sige, bibigyan kita ulit ng kayod na, ayudahan kita ulit. Paikutin ko ulit bahay mo. Chef Billy, baba ka ng bahay, Chef Billy. Kayod na, dito ako sa bahay mo, ha. Bigyan kita ulit ng 5 na lang kasi baka mabawas din ni Lolo. Bigyan kita 5 ulit. Tapos bukas balik ka dito, kayod na balik ka ulit dito bukas sa ayudahan kita. Ayudahan kita ulit, 10 bukas. Sige na sir, busy na muna, busy ako pa ako. Sige, Chef Billy, mag-ingat dyan. Keep safe dyan, Boss Billy. Salamat sa pag-DJ. Kayod na dito ako sa bahay mo, bigyan ko ulit ng 5. Ayan, Chef Billy, ayudahan ko bahay mo. Gawin na lang natin ito, 8:50 yung bahay mo. Ayan, kahit na 8:50 na yung bahay mo, kahit na. Chef Billy, bibigyan ko na lang ayuda yung bahay mo. Punta muna ako kay Miss Epa, sir. Thumbs up muna ako sa kanya. Ay, sige. Katatapos niya lang mag-LS kasi hindi niya nakayanan yung bilang sa kanila ngayon. Kaya nag-end na lang siya. Tapos ako na lang yung nag-LS. Ayudahan ko ba? Chef, nag-end na ako. Hello, Chef. Kinikilig ba ako sa pinapanood ko? Diyan muna. Chef Billy, bigyan kita ng 15 lang, 15. Kasi baka mabawas din ni Lolo. O di kaya 10 na lang muna para at least bukas 10 na rin ulit. Kahit maghapon. Salamat, Sir Kulot. Wala ka naman siya. Salamat din sa palagi po support sa LS natin.
Wala ka naman, sir, Chef Billy. Basta ikaw. Gawin natin 8:55 yung bahay mo. Tapos bukas naman ulit. Kayon, Chef Billy for back. Yan, sabi ni Kayon. Ayan, Chef Billy, 8:55 na yung bahay mo. Bukas ulit siya, Chef Billy. May daan mo din bahay mo ulit. Thumbs up po sa naka-pin, sir. Sa kapatid ko yan, Chef Billy. Kapatid ko yan yung nasa pin. Sige lang, ako na lang yung magsusupli sa Chef Billy, ha. Salamat. Kamusta yung trabaho natin, Chef? Salamat kayo na bukas na rin kita ulit kayo na ayudana. Para hindi malagas ni Lolo, sayang din kasi. Lagi pagod, sir. Busy lagi. Ay, ka lang. Importante, kumikita tayo, kumikita tayo sa araw-araw. Masirap kasi, sir, yung walang trabaho. Tapos, aamutan ka ng pandemic, tapos wala ka pang trabaho. Parang, ang sakit ng mga ganyang sitwasyon. Kaya, maginaw talaga kayo. Naka-heater kasi ako. Kaya maginaw kasi talaga kanina, kaya nag-end ako. Inon ko yung heater ko ngayon, nakamax yung heater ko, kaya okay na siya. At saka alam niya ni Kulot na ayaw ko talaga kanina mag-LS. Kasi manonood ako ng K-drama. Pinilit niya lang ako. Alam mo pa ba nung tayo'y magsama? Tuloy, alam mo pa ba yung mga sinabi nung ako'y may problema? Sabi mo, lahat ng problema ay kaya lang basta
Basta tayo'y nagsasama. Boys, naiwan ka mag-isa sa taas, ano? Visit. Dali, tibos, dali ka diyo. Dali sa. Dali. Naghilamos na ako, nakabitin ako. Wala pa sa kinikilalagin, wala pa sa kinikiligke. Sabi ko, una sa ako. Hindi siya kinilabilin. Ang sakit na sinapit mo, boss ba? Ikaw na kinilabilin niya, gwapo. Sige, chef. Chef? Magtrabaho ko na lang muna, chef. Salamat sa pasupport palagi. Ingat dyan sa chef Billing. Balik-balik lang lagi. Kayod na, umuwi ka na kasi sa Pinas para maghanap ka na ng aircon. Ayun, human heater, hinahanap ko, hindi ako. Kayod na ibang heater ang hinahanap niya daw ni Epa. Idol, kulot sa support, Idol. Walang naman, kayod na. Walang naman. Balik-balik ka lang dito sa LS namin. Salamat sa paganda sa pagstay sa LS natin na kaya na. Ganito kami kayod na. Pagkatapos mag-LS ng isa-isa naman, tapos isa naman hanggang kinaumagahan na. Hanggang umaga. Salamat sa iyo, aking Panginoon. Ako'y nilibong at inangkilo mo. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamaliyas o bintong lupo, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko'y naway gamitin. Sa'yo lamang, Ama, at wala nang iba pa. Ako'y nihiling. Di ko akalain na ako ay umiyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, di makaya ng maipagkaloob. Mamahalin tiyas
o gintong ginuko, ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko'y naway gamitin. Ito lamang Ama, at wala nang iba pa, ako'y dinigin. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, di mamakaya na makapagkaloob, mamahalin hirap o gintong lupo, ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko'y naway gamitin. Sa'yo lamang Ama, at wala nang iba pa, ako ibigin. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ang buong buhay ko'y puso't kaluluwa, di na makaya ng maipagkaloob, mamahalin hiyas o gintong niluko, ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko'y naway gamitin. Ito lamang Ama, at wala nang iba pa, ako ibigin. Jowers, may ganun shoutout sa'yo. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay, Jowers, aidahan kita. Ako yan tulot. Bakit na ito? Ay, si Jowers Ako yan pala, si ikaw George. rin. Buwagin. Oh, Uli ko na buhangit na. realize. Uli ko na na-realize. Na-realize. Nakita, galing. Kahit na, salamat sa pag-stay niya na.
did my sovereign die? Would he devote that sacred head for such a worm as I? At the cross, where I first saw the light, when the burden of my heart rolled away, it was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. What if for Christ that I have done, He got upon the tree? Amazing pity, grace of Lord, and love beyond degree. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Busy ata si Paul, no? Di na nakadayo dito sa LSO. Sino? Si Paul. Oh, busy siya siguro. Ayun. Hindi na nga nakakasama. Hindi ko nakagawa. Busy siguro. Kantahan na tayo ng mga worship song dito. Tayo na, salamat sa pag-stay ha. Bukas tayo, balik ka dito bukas na ayaw dati. Kita ulit. Ialagaan ka namin. Sing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I found. Was blind, but now I see. Was great the thought my heart to feel, and great my fear. Relief, how precious did that grace appear. The hour of earth believe through danger, toss there, stay near. Oh, knowing God's grace above, our Savior's born, and grace will lead us home, where we've been there 10,000 years, bright shining us
the sun will know last day to see God's praise. Then when we first begun, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Who I was lost, but now I found was blind, but now I see. Salamat kayo na may ganap siya sa lahat. Sinisipon tayo guys sa labing. My soul, oh my soul, I worship His holy name. See like never before, oh soul, I worship Your holy name. Should believe the sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening dawn. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You reach your love where there's soul to ember. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons to my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. 'Cause I worship Your holy name. I worship Your holy name. Three million viewers, mega lang shoutout.
Hindi ba busy din, Chef Billy, hindi ba busy dyan? Dab-dab lang ako, ang dala na maantok tayo ngayon. Silang ka sa mundo ito, laging tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ay iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, inamasdan pati pagtulong mo. At sa gabi na puyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong ama, tuwang-tuwa sa'yo. Ingay, bakit ka na? Nais mo'y maging malaya, di magsilapay, walang magagawa. Ingay, biglang nagbago, laging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip ng kanilang ginagawa para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan ba mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay tandong sa masamang bisyo. At ang puno mo nilapitan, ang iyo'y nangulunga, at ang tanong, anak, ba't ka nakaganyan? At ang iyong mga mata'y biglang lumuha ng di mo napapansin. Nagsisisi sa isip mo, nalaman mo, ika'y nagkamali. Nagsisisi sa isip mo, nalaman mo, ika'y nagkamali. Nagsisisi sa isip mo, nalaman mo, ika'y nagkamali. Ako'y isinilang sa isang bayan ng Cotabato, sinundo na ng tao.
Alam kong sinilang, malam ko sa pagkakato, ang sulo ng isip ko, yun lang sa mangaling. Kapatid sa kapatid, laban sa laban, kung sila ang naglalaban, di ko alam ang dahilan ng gulo. Bakit nagkaganon ang sagot sa tanong ko? Bakit kayo nag-away? Bakit kayo nagkagulo? Prinsipyo mo'y igagalang ko kung ako'y iyong irespeto. Kung magtulungan kayo, di sana magkagulo ang bayan ko. Sa bayan kong sinilangan, sa limog ko tabato, ako ay namulat sa napakalaking gulo. Dahil walang respeto sa prinsipyo ng kapwa-tao, kapwa Pilipino ay pinapahirapan mo ang mulo. Ako ay nanawagan, humihingi ng tulong niyo. Kapayapa ay bigyan ng daan, kapayapaan sa bayan ko. Bakit kailangan maglaban, magkapatid kayo sa dugo? Kailan kayo magkakasundo, kapayapa ay kailangan matamo ng bayan ko. Kung ako'y may tutulong ng buong puso, gitara ko'y aking inaalay, kung magkatulad gamitin mo. Kung ang kalabay walang puso, puso na rin ang gamitin mo. Ituring mo isang kaibigan, isipin mo siya'y may puso rin na tulad mo. Sa bayan kong sinilangan, sa timog ko tabato, ako ay namulat sa napakalaking gulo. Dahil walang respeto sa prinsipyo ng kapwa-tao, kapwa Pilipino ay kinakalaban mo ang gulo.
Nakita mo na bang mga bagay na dapat mo makita? Nagawa mo na bang mga bagay na dapat mo nagawa? Kalagang tayo sa paa, imulat yung mga mata. Kasarap mabuhay lalo't naman saan punta. May mga taong mula kahit dilat ang mata. May mga taong pinatalian sariling kamay at paa. Problema ay tinatalikdan. Sa langit sa mata'y hindi makita. Kay sarap ng buhay lalo't kung ika'y isipan. Tanghalit maligaya kung ika'y makakain. Pagkat gabi mapayapa kung mahakas ng buhay kapiling. Kay sarap ng buhay lalo't at kung ikaw ang isang kapupuntan. Gising na kaibigan ko. Ganda ng buhay ay nasa sayo. Ang oras daw ay hindi ito. Hinakalawa lang pati mga gamit mo. Nalaman mo ng iwan. Nalaman mo ng dapat yung iwan. Gising na kaibigan ko.